Ол эбэтэр буолбу киһи бэйэтэ хайыыр. Именно ник патриот ис санаа ис дууһатыттан үлэлиир хозяйственник именно ник дьон хас нэһилиэгэ баар буолуохтаахтар. Именно ити киһиттэн тутулуктаах. Биһи ылан холобура ити граннар ыллара бааллар хэттэ. Үлэлээбэт дьон ылаллар разовай буолар. 3 миллион ыллар, 5 миллион ыллар, 10 да миллион ыллар разовай буолар ол. Ол иһин мин баһылыктарга этэбин, баһылыктар эһэ передискитигэр диэн. Ол эбэтэр баһылык эмиэ бэйэтэ көрүөхтээх, кини ордук билэр диэн. Бу нэһилиэккэ ким тугунан тыынарый, ким тугунан үлэлиирий диэн. Ол иһин биһи холобура билигин инники сылларга уже ити хайысхаҕа үлэлэһэр буоллахпытына мин баһылыктарга олох улахан эппиэтинэс туруорабын. Бу эн киллэрэр киһин, да, эн киллэрэр киһин эн бу киһигэр эппиэтинэстикин ууннаах диэн. Оччоҕуна эрэ биһиттэн ханжа эрэ туох. Ити социальный контракт буолла хаччыта кыра. Гынан баран иһин бир эппиэтинэс баар буолуохтаах. Ылаллар лишь бы биэрбит киһи диэннэр разовай көмө буолар, ол хаччы тиийэн ханна симэлийэн хаалар. Суох, эффект суох. Ол иһин ити холобур курдук ити бугунньахтаахха Львова Кулина Егоровна диэн баар. Бэйэтин тухары туох продавецтыыр тугунан туохха дииллэр били нэһилиэк маҕаһыыныгар пенсия тахсар уонна хаһаайыстыба тэринэр билигин механизированный хотоннонно сүүс ыанар ынахтанна эһэттэ алтыонтан таҕыста сааһа билигин иккис хотон тутта сылдьар бэйэн ньыматынан бэйэтик бэйэтик күүһүнэн диэн холобур ити эмиэ холобур буолар үйэтин тухары бу тыа хаһаайыстыбатын бэйэтин хаһаайыстыбатын көрө олорон олорон баран бу тэрээһиннээх хаһаайыстыбаны тэрийэн хайыыр үлэ миэстэтин таһаарда мин уонтан тахха үлэ киһитин хамнастаан үлэлэтэ сылдьар ол инник курдук дьоннор ити холобур буолаллар Мин бил бартыыр били туох хас нэһилиэгэ холобур биһи производственный тэрилтэ тэрийиэхпитин улаханнык этэбит гынан баран үчүгэй хэптээх үлэлэр киһи суох буола биһиги ыарахан холобур урут быраҕыллан сыппыт буола билигин уже 505 гектара бартын сөргүтэн уже үлэлэтэн ол эбэтэр буола билигин качество үлэлиир олордор биирдии ынахтан үс тыһыынчаттан таххалыы киилэни ылар олордор икки хаһаайыстыба иккиэн ол буола билигин дьон дохода буолбай улахан билигин ааспыт сыл түмүгүнэн 2019 сыл түмүгүнэн бэйэтэ оҥорон таһаарар продукцията 300 миллион курдук буолла Атын нэһилиэктэргэ холобур оннук суох хомуйар. Ол иһин били туох дьон били баайдык тоттук уже бигэ туруктаахтык олорбот. Икки эрэ үлэтэ хоккей баар диэн диэбитэ солуйар. Ото оны даҕаны ол дьон син бир үлэлии Кучума чыгыналар Без оформления. Чо улахан икки эрэ киһи утарыыппыт.